kolong ka joto no sung kebo wan mo sing sang je da sung o hayungo asaya ko o phatani nobar tiber sung nangya ko sini khugo kok thaise pana sung saya ko afurno sungno sabo hamjaka sini sa khaini jorawo sungno hopung thuyawoi kisi siptongnai sabo baithungni imangno pogui sini imangno muk thangkhlaina hine chaitongnai aboni ansarangka sini Ma Pha sung tinuni video abo hamjangmani kongno salainai je hamjangmani kuno condition kre o hamjangmani mungsabai susana kre o hamjangmani tejilangni teihai o hamjangma angkha nokha hai bini kuno ari kre busuk kotor busuk kucuk busuk hilik te busuk kebang sini Ma Pha sungno hamjangna sengo sung asayani sukangno khoroksa bure apuruno ma angna hine wanchuma phayo jefru bini puila test khlai purwo dakani phayo eba puila jefruwo bo kepana sengo apurno bo bai thangno puitu khlai naharo bo mang sina hine o salni sibino bini langmao sengo sakte khani kosto uram khukte khipma sak kheta khata angma okhlai chama maichana muchungi angma abo haijorawo abo haibonugo dal bidal manani bahai naharmaya kok khanatok khnai maya kekha keti kokno monobi maya buni korokno asuk khanatok jagya aba haike khoroksa ma bini ogo talchuku chui tongo pha hangkaiba bokhorogo chui tongo Ma Pha kebo komya kebo kebangya kebo kusugya kebo haseoya kebo kotoria kebo chikonya Ma Pha Baksano Baksa research sajago puila salni simi 28 days ni ulo khoroka sakupulong borini khao waisa kha chikon sa khai duksango o kha duksang mangkha bini ogo te khoroksa lagmani kha eba heart angkha o kha duksang mangkha bini ogni chereni kha duksango eba startungo o startung mani eba chengmani langmao abo waisa na sengo waisa thuyo waisa muthago abo haiya joto waisa na abo pamungo abo no tongo thuya sak jora o jora ni simino Ma Pha borni wansungmano borni musungmano borni chana musungma kana musungma tongna musungmano sakawa tonia kare ogni sani bagai kusu khai wansugo khatiwa thangke wansugo bobo panyani bobo paya bobo kaham bobo hamya bobo sakhe ogni sani bagai kahamuno eba hamyangno ojorani simino borongni baithangni musungmani no khibina sengo mani panya sakang wansugo serani bagai kahamdangno hamyandangno busani munimungno borongni tonthongmo charani imangno Ma Pha ni thina baksa Ma Pha salka sakangno aichugo tokla kochimani bai baksa samung khainani busawa te salthe saboro samung khayo sakni olam tuite thuino khibigui joto Ma Pha no samung khayo kebo khayo nukhung tolawo kebo khayo nokha tolawo ma hangkaiba bothi bai samung tangpuru kesasawo pha hangkaiba bolongo eba phataro samung khaipuru da borok bai kesasawo aboni bagai Ma bai pha kebo kotoria chikonya kucuk haseya Ma Pha Baksano Baksa Ma Pha lengi tongphano lengma phunugya seler tongphano seler phunugya jefur pano warak sungkebo naichomna naikha sung jefurwo hordi boro phataro thana hine Ma Pha no logi sopurwo seleo hine samada khanaka baithang kesam sumui ketal chumriwo kesang sawi kutung sariwo abono ni hino Ma Pha sini pha rang ajewo phiaba o rang no sung sawi maya o rang bai
mani pai tu kangke ma sengno samung senamui cariwo sini ama hangke ha hai sengno tong thai aba lenanani rokonani thairewo phiaba sini pha hangke nokha hai sengno phatar jengjalni katimo riwo sini ama hangke thuyam hai sini pha hangke bunda hai ma pha kebo komya kebo kebangya kebo kusugya kebo hasewaya kebo kotoria kebo chikonya ma pha baksano baksa ma phano sini langmani puila phorongnai rungnogo thaine sakang borokno sengno joto phorongo ma hangke mai khosai chana phorongo pha hangke yak romoi himnani phorongo sengno sini ma phorongo tongraida phiaba pha phorongo tangraida ma pha kebo komya kebo kebangya kebo kusugya kebo hasewaya kebo kotoria kebo chikonya ma pha baksano baksa ma phorongo bahake kok sake janai pha phorongo bahake samung tangkhe samung janai sini ama hangkaba sengno busango tui bambo phiaba pha hangke sengno bangrao eba phikngo tui bam ma bai tongkhe seng sini jaiti siniwo pha bai tongkhe seng juda juda tongthai siniwo ma pha kebo komya kebo kebangya kebo kusugya kebo hasewaya kebo kotoria kebo chikonya ma pha baksano baksa ma bai tongkhe kogrungo pha bai tongkhe samungrungo chini ama hangke sengno khungbai phorongo phiaba pha hingke sengno bini samung phunungmani bisingtui phorongo aboni bagai ma pha kebo kusugya kebo haseya kebo kotoria kebo chikonya ma pha baksano baksa ma phorongo buino borom rinani pha phorongo sengno baithang yakungbai kra khai busanani serai purwo seng kebo ma pha bai bujagya kre jotono bujago kuljago himjago phiaba o kuljangmabo o hinjangmabo naislema kre arabo hamjangmungse tongo abo hangke hamjangmase lama phunungmase derana hinai kirijangmase langmo sini joto achievement eba manmaniwo success mamaniwo ma phani yak tongo je sakaino phiaba seng sini langmawo waisa waisu sini ma phano pogoi thango okok sajago bosarok jesukpano korungthu rungkorungthu situ nuktu haipano sini ma phano seng phorongoi manya tangai hingke sini ma phani mokolo seng jefurpano serai eba kokoi eba koinene sini parents eba ma pha sini thani mungsa manani khatengya borok khatengo borok wansugo kisisa jora mannani o jora no bongni bagai rangsakte belai nangkongmani phiaba seng torte torte nukum khate khate umo rakte rakte samu bangte bangte poja hilikte hilikte ma phani konga seng pogoi thango agini korno pogoi thango seng samung khayo mobile kok sawo whatsapp setting khayo phiaba ma phani kongno pogoi thango seng pogoi thango sengno puila hamjangnai sabo o sengjaro phaya sakang puila sengno khabai khaye tini mangsi borok nuyako aphorno borok sengno hamjangma sengo o kongno seng pogoi thango teruk teruk jorane bisingte joto slaijagai thango seng sere phuro ungma haino okra phurwo teisaba haino ungo je yak bai sengno romoi himna phurmani o yakno kelei thango je sak krak bai sengno phikungo bamani a sakno beli thango je mokol bai sengno dera jangna kirewoi naisom tongmani o mokolni power no komewoi srai srai ke nugyang thango eba nugya bong thango nuksugya bong thango aboni bagai sini ma pha je phurwo chugya sak kebelungo aphurwo sini chubaso bongni langmo belai nang phiaba sini langmale circle haise orono kitengui tongo mani ogni asaye sereingo
yapri kebelingo himbi manyango aboni ulo sikila sakrak khakrango phiaba teisa chere hekeno sak kebel eba yapri kebel ngui thango bai thangni ma phano kebo bai sujana kare borok kebo perfect ya aboni bagai hamya naituk thai kare kebo bai sujata kare kahamsi naitungna nango agini kongno muitu khaya nango agini kokno kubui khaye soichoi khaye muitu phaikeje khao ma phani bagai kubui te gothar hamjang ma phainai